Alright, so tufuna tulandeni anthu nonse amene takhala tikupanga study limodzi ndithu maphunziro amene awa amene tinayamba mu chaka cha 2024, right? So ma studies anayamba 2024 tadusa 2025 panopa tili mu 2026 tikupitiriza kupanga study maphunziro a Daniel, right? So ndithu pali zambiri zimene tadusamo kumaona kwa lero ndikufuna tione phunziro limene lotchedwa chirombo chotuluka m'madzi. So kwa lero sitikufuna tilowe mkatikati ayi, koma zomwe tikupanga tili ngati pali chithunzi chimene Mulungu ayika mu chivumbulutso, right? So zimene tikupanga sitikuyang'ana chapter chimodzi ayi, tikupanga zoom out, tikubwerera mbuyo kuti tichione chithunzi chonse bwinobwino, kenako phunziro lake tizalaona mkatikati kumamba noona chapter by chapter, right? So kwa lero tingowunikira kuti chirombocho ndi chani. So pamene tikuyenda tiyenda step by step mpaka step yomalizira. I think by the time tufika step yomalizira tikhala aliyense watani wawunikiridwa. So kwa lero tikuona chirombo chotuluka m'madzi. Tikhaseke maso kuti tipemphere. Ambuye funa kuthokozedwa makwadi ife chisomo chimene mwayika pa ife kuti tikakhale otchedwa ana anu, mutidalitse ife pamodzi onse amene akukhumba kumota kukudziweni inu ndi onse amene akuoneranso video ikanimayo after tikamanga upload. Mukhale ndi yense amene akufuna inu, khaso ndi ife pa nthawi ino mwa Yesu Khristu amphera, amen. Right, so ndimafuna kuti mundithandize kuwerenga. Brother S, muzithandizana ndi Brother Mesha, so mmodzi akuwerenga vesi wina azawerenga inayo. Right, so tiyamba ndi Brother S, mutiwesegwera pa Chimodzimodzi chapter 12 verse 9 mpaka na 10 ndi 12. So timati tingopepesa nawo ifai tino presentation sinayimasule chichewa koma mutakhala ndi Bible anu muzisatira nawo limodzi. So azitiwerengera atsogoleri Bible achiwa osatira offline muzimva ndithu chichewa. Muwerenge Chimodzimodzi chapter 12 verse 9, 10 ndi 12. Verse 9. Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iye wotchedwa mdierekezi ndi Satana, wonyenga dziko lonse, chinaponyedwa pansi ku dziko, ndi angelo aja anaponyedwa naye pa dziko. Verse 10. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wace, pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu, wakunenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Verse 11. Ndipo iwo anamulanga Domphani to verse 12. Mupite verse 12. Verse 12. Chifukwa chache kondwerani miyamba inu ndi inu akukhala momwemo, tsoka mtunda ndi nyanja, chifukwa mdierekezi watsikira kwa inu, wokhala nawo udani waukulu, podziwa kuti kamusalira kanthawi. Verse 13. Yeah, so tikaona apapa tikuona kuti no pali ndithu nkhani yayikulu, right? So Bible likuti masula ife. So kuti tivesese za chirombo chotuluka m'madzi pa chapter 13 tikufuna tivesese ona kuti no akuti njoka yayikulu ndipo yokalambayo ndiyotchedwa Satana mdierekezi. Muona pa chapter 12 verse 9 atimasulira paibenso zoti so tikafunsenso ena ake kuti akuthandiza yani mano njoka yayikulu ndi Satana mdierekezi. Akamakamba za chinjoka mu chapter 12 tikapita mu chapter 13 akukamba zoti no ndipo chinjokacho chinapereka mphamvu ndi mpando kwa chirombocho. Akukamba zokuti Satana ndi amene anapereka mphamvu kwa chirombocho. Apo ndifuna pamveke bwino chifukwa inena kuti no pamene pamamba kulakwika mu chapter 13 chinena kuti no anthu amapanga shift amene ati pa chapter 12 chinjoka chikuimira Aroma, right? Ngati no Roma amene amayang'anira ndi ma Kaisara. Ayi chapter 12 verse 9 kuyambira chapter 12 yonse chinjokachi
ndi Satana, right? Satana anagwira ntchito motani? Satana anagwira ntchito inde kuzera mu Aroma, right? Koma Aroma sanasanduke Satana, Satana sanasanduke Aroma, ayi awo amveke bwino, right? Ndikuthana zodani, Satana ndi amene anagwiritsa ntchito Herode amene anali mfumu imene inapasina mphamvu ndi Aroma kuti amphe nani, amphe Yesu. Satana ndi amene anampangisa Yesu sala amachikide, okay? Koma no, Rome sanasanduke Satana, Satana sanasanduke Rome. So apo ufuna tizisiyanise ndithu. Chifukwa tikatero tikapita mu chapter 13 ndeti tizanena tuno chinjoka chinapereka mphamvu kwa chirombo, ndeti amene atuno ndi Roma imene ikupereka mphamvu kwa chirombo. Of chinzula kweka no, ndi Satana. Chirombo ndi Satana, right? Okay. Tikaona pa mu chapter 12 verse 10 nkhani ini ndi imene yagona apa. Tinaona kale maphunziro omwe adusawo. Taona mosindikiza unena kuti tikamakamba za after pantanda bati. Chichitika chani Yesu anakwera kumwamba anazunzidwa, ndipo chifukwa Yesu azunzidwa chichitika chani Yesu akutipasa ife ya ufumu wake, right? Yesu akutipasa ufumu, akutipasa ifeso mphamvu, akutipasa siyani chipulumutso. Pa chapter 12 verse 10. So pa chapter 12 verse 10 chimene chobwera ndi chipulumutso, mphamvu komanso ufumu andani wa Mulungu wathu ndi wa Khristu wake, okay? Ndipo chifukwa chimene ati Satana wakwiye ifarazo alikanthawi chani kochepa, right? So kwa lero tiona tuno kanthawi kochepa kamene Lucifer wakwiya nako ndikatiko tikaona lerolo, right? Koma no kusindika nkoti no mu chapter 12 yokamba za Satana, njokayo yakaleyo ndi Satana kachita tuulira. Now tepite pa ma areas ena amene chinjoka timachiona brother Mesh tati tseguleni pa Chivumbulutso 16 verse 13 ndi 14. Chivumbulutso 16 verse 13. Ndipo ndinaona motuluka kamwa mwa chinjoka ndi mkamwa mwa chirombo ndi mkamwa mwa mneneri wonyenga mizimu itatu yonyansa ngati achule. Verse 14. Ndipitize 14 Okay, verse 14. Pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene zituluka mkamwa kwa mafumu a dziko lonse kuwasonkhanisira ku nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvuyo. Yeah, so vuto limakhalapo tikamba natuno chilombocho chikimira Aroma. Now Bible verse is very clear. Chivumbulutso 12 verse 9 silingayithawe yayi. Achina ndani njoka yakale nkhamba akale ndi chani ndi Satana, right? So anthu ena amafuna azisakana za zinthu amene atuno iyayi chinjokacho ndi Aroma. Rawo funso ndirakuti tikamaza fika 16 verse 13 ababa atanaona ndithu mizimu yonyansa ichoka yangati achule ichoka mkamwa mwachatu mwa chinjoka, kama mwa chirombo ndi kama mwa mneneri wonyenga, right? So tikamakamba tuno mizimu yonyansa ichoka mkamwa mwa chirombo, right? Ndi chirombo cha chapter 13. Mneneri wonyenga tiona tuno chirombo chachiwiri cha pa chapter 13, okay? Komano mkamwa mwa chinjoka ichi dragon, chinjoka ichi akukamba za ndani? Za Satana. Saukamba za Aroma ayi, right? And ngati tingakhale consistent tizionena kuti ngati tinganene malo amodzi kuti no chirombocho chinjokacho ndi Aroma, ndeti tikhalenso consistent tizipa masula onatu mmene yonse pa chilida chinjokacho izikhala Aroma. Now brother Esi mafuna munthu werengera apa Chivumbulutso chapter 20 mungowerengera pa verse 2 basi ngodula chifukwa cha nthawi. Chivumbulutso 20 verse 2 ati chani? Verse 2. Ndipo anagwira njoka yakale ndiye mdierekezi ndi Satana nammanga iye zaka chikwi. Apa palibenso kuzimba Isayayi, ali straight forward akunati no chinjokacho ndiye ndani? Satana, right? So mfundo iyi ndiyofunikira kwambiri mumvesawayi tikafika mu chapter 13. So njokayo ndi chani? Ndi Satana, palibenso kumasulira kwina yayi.
sitiotenganso mabuku outside koma tingogwiritsa ntchito Bible. Tikamakamba za chinjoka tikukamba za ndani? Za Satana. Dragon ndi ndani? Ndi Satana. Okay, right. So tikapita Chivumbulutso chapter 13 tiwerenga tiona nawo tino ndipo chinjokacho amene ali Satana anapereka mphamvu yake kwa chirombo. Okay, tiona choncho, right? So tivese tino akamakamba za chirombo tikukamba za chani? Okay, brother Mesha mungapitira ku Daniel chapter 7. So mungu ngati mungakwanise Bible mungoyikapo kena kake pa Daniel chapter 7 tizibwerera ku 7:13 choncho tizibwerera ndi brother Mesh taulengeni Daniel 7 verse 17 to 23. Esi ngatanga pesa atasowerenga ndikusaka baba. Okay, brother S taulengeni Daniel 7 verse 17 to 23. Verse 17. Zirombo zazikulu izi zinayi ndizo mafumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi. Verse 23. Anatero chirombo chachinayi ndicho ufumu wachinayi wa dziko lapansi umene udzasiyana nawo maufumu onse. Nudzalusira dziko lonse lapansi, nudzalipondereza ndi kuliphwanya. Verse 24. Okay, so ababa Daniel akutimasulira. So tizikhiritsa ntchito Bible ukaloka siriuza mabuku outside the Bible, right? So pakakhala funso tikhiritsa ntchito Bible, right? Funso Bible osati mabuku outside Bible, right? So tikaona baba akutiza ifuliyani, right? Zirombo zinayi, right? Zikuyimira mafumu anayi, right? So mene akhiritsa ntchito mafumu amenewa Daniel anazamasiranso pa verse 23 no. Ufumu wa chirombo chachinayi ndiye uchani? Ufumu, right? Umene udzachita ulamuliro pa dziko lonse. So tikupesana kuti tikamakamba za chirombo mu Bible tikamba za yani? Za ufumu. Ndiko payesani chisanzo. Tikamakamba za nkhosa ndi chirombo, yes, right? Tikamakamba za nkhosa imene ili ndi nyanga 7 ndi maso 7. Zikuyimira yani? Zikuyimira ufumu wa ndani? Wa Ambuye athu Yesu Khristu. Chifukwa kutumiza mizimu isanu ndi iwiri pa dziko lapansi imene ikuyimira maso 7 amenewa, ndipo pa dziko lapansi pakhala ufumu, right? So tikamakamba zoti chirombo tikuyimira yani? Ufumu. Nikona tikapita pa Chivumbulutso 5 verse 6 tikamba za nkhosa imene ya maso 7, nyanga 7 imene ikuyimira ufumu wa Ambuye wathu Yesu Khristu. I hope wewe pamveka makosana. Right? So tikupitiriza taona tino chirombo ikuyimira yani? Ufumu. Okay, chirombo ikuyimira ufumu. Paka funso pena yonse please ndimiseni tichite ndithu machawe, right? So mavesi awawa ndikufuna kuti tikhazikike pa Chivumbulutso chapter 12, right? Brothers, tatitseguleni pa Chivumbulutso 12 verse 17. Verse 17. Yes. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi nichinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yace, amene anasunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. Tawerengani Chivumbulutso 13 verse 1 autimanje. Ndipo ndinayimirira pa mchenga pa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chachikulu, chili kutuluka mnyanja, chakukhala nazo nyanga 10 ndi mitu 7, ndi pa nyanga zace nduwira zachifumu 10, ndi pa mitu pace mayina a mwano. Alright, so Bible ijiwa ndi KJV inamasulira mufanana. Koma ndikufuna kuti tuunikirane chinthu ichi, right? Bible ya KJV apa pamona ngati panaperewera pang'ono. So ndiwerenga mu New English Translation ndipo mugwirizana nani kuti KJV inaperewera. So iyi ndi KJV Chivumbulutso 12 verse 17 inawerenganso chimozimozi. Komano New English Translation
imaonjezera verse 18 imene mu KJV mulibemo. Okay, so mumve menera fotokozere chimiso 12 verse 18. So ndiwerenga chichaona tuno, ndipo chinjokacho chinayima pa mchenga wapa nyanja. Chimiso 13 verse 1. Ndipo ine ndinaona chilombo chotuluka madzi, ndipo chinakhala nawo nyanga 10 ndi mitu isanu ndi iwiri, ndipo pa nyangapo panali nduwira zachifumu, ndipo pa mitu yakeyo mayina a mwano. Mwaona nkhani imene yasinthira apapa ku New English Translation akunena kuti chinjoka chija chinayima pa mchenga wa pa nyanja. Chinjoka chinayima amenepo, kenako akuona cha chilombo chituluka madzi. Zimene zikuti thandiza yani, tikakumbukira pa ubatizo wa Yesu Khristu, Yesu atatuluka madzi, amene anamuyankhula ndi ndani? Ndi Atate. Uyu ndi mwana wanga wokondedwa, mwayenderani ndikondera. Tikuona apo ene nkhaniche. So chilombochi chikupanganso mimic zimene zikuchitika ndi Yesu. So njokayi amene ali Satana ndi amene akutulusa yani chilombo. Chifukwa yani, taona pa chimiso 12 verse 17 kunena kuti, chimiso 12 verse 17 is very clear. Kunena kuti Lucifer amene ali chilombo chakwiya ndi osala mbewu yake, amene asunga malamulo a Mulungu ndi kukhala nawo umboni wa Yesu Khristu, right? So tinawunikirana mozama ndithu za umboni wa Yesu. Tinaona umboni wa Yesu ndi yani, so sindilowaso umenewo. Tinaonanso mozama ndithu kuti malamulo ndi atiwo. Tinaona bwinobwino kuti malamulo akulumizana kwambiri ndi ufumu wa Mulungu, right? Pa 1 Yohane 3 verse 20 mpaka 24 kamba tuno lamulo lake ndi ili, kuti tikakhulupirire Yesu komanso tikakondane nenzake mungana ndi asalamulo, ndipo mzimu ikokhala mwandani mwa ife, right? So tikaona ndiphunzira lalikulu ndithu lozama lamulo lake ndimenelo ndithu, right? So ufumu umene wakhazikitsidwa pa dziko lapansi ndi umene Lucifer akufuna achite nawo nkhondo. So Lucifer achita nawo nkhondo bwanji? Pamene wakwiya ndi osala mbewu yake, Lucifer kutani iye akayima pa mchenga wachani wa nyanja. Chinjoka chikayima pa mchenga wa nyanja, ndi chinjoka chikuitana chani? Chikuitana chani? Chilombo chituluke. Mukuona nkhanija ndikona pa chimiso 13 verse 3 amanena kuti ndipo chinjoka chinapasa chilombocho mphamvu. Chifukwa chani? Chinjokacho chimene chikuitana na chilombo. Okay, so ndiwerenga ma versions ena awiri. Kona ine mona ngati KJV apo ena aperewera osati masewera. Ndiwerenga NIV. Muive NIV sana ifike chimiso 12 verse 18 anaonjezera nkhani pa chimiso 13 verse 1. Muive NIV anatu no, ndipo chinjoka chinayima pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona ine chilombo chotuluka mu nyanja, ndipo chinakhala nayo nyanga 10 ndi mitu isanu ndi iwiri, ndipo inayinso ndi nduwira zachifumu pa nyangazo, ndipo pa mutu wina lonse munali mayina a mwano. Mwena amene akambira NIV akutifotokozera ife nawo kuti no, pamene Yohane wayima pa tikaona KJV makamba ngati kuti Yohane ndi amene anayima pa mchenga wa nyanja. Kumene tikaona ndi context, kodi zikuyimira ninji? Okay, zikuti pasa ife understanding yanji Yohane ngati wayima pa mchenga wa nyanja. Aho mundivesa nepa, if Yohane wayima pa mchenga wa nyanja sizikupereka sense ndi context. Fire chinjoka chimene chakuya ndi mkaziyo. So chinjoka ngati chakuya ndi mkaziyo, icho ndi chimene chikufunika chikaonese mphamvu. Okay, I hope zikuveka zimene uthanda uzasi. Okay, so ababa tikaona NIV amakamba the dragon stood on the sand of the sea. So okay, so in the NIV ndaika chimiso 13 verse 1 ndi 2. Okay, so ndiwerengaso MSB imandisangalatsa sumene anayifotokozera. MSB ndi Message Bible amakamba ndatu no, ndipo chinjoka chinayima pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona chilombo chituluka pa madzi a kunyanja, ndipo chinali ndi nyanga 10 ndi mitu isanu ndi iwiri, ndipo pa nyanga yense panali nduwira zachifumu, ndipo pa mitu yake panayimbidwa mayina a mwano, right? So tikuona ma versions atatu, NIV, Message, New English Translation onse akufotokoza atatu no, chinjoka ndi chimene chinayima pa mchenga wa nyanja. Okay, now izi zikufunikira kwambiri fayani tisalona Lucifer ndi amene anamuuza Yesu akulu ndigwatireni ineyo ndikupasani maufumu onse a dziko lino lapansi. Mwaona nkhanija komano Lucifer papa akupereka ufumu ndi ulamuliro onse kwa chani?
kwa chirombo. Mwena nkhanija apa ndio tino version imene tingasate kwambiri ndi context ndi NIV, Message Bible komanso ndi chani ndi New English Translation. Awa ndi ma versions amene titati tiyawerenga papa nditapanga sense kwambiri. Even NASB inafotokozanso yonja ndi inafotokoza loti panopa ndi mayiza NASB, right? So tikaona nkhani mu 17:1 ikumveka kwambiri kuti no ndi chinjoka amene ali Lucifer amene akupereka mphamvu kwa chani kwa chirombo. Anditiona chifukwa chani zilitero ali pali ndi funso pa zomwe takambirana so far sanapitirize. Okay, leti zikumveka, right? So brothers, tatiyeni muti werengere mu 17:2. Verse 2. Yes. Ndipo chirombo ndinachionacho chinafanana ndi nyalugwe, ndi mapazi ache ngati mapazi a fisi, ndi pakamwa pache ngati pakamwa pa mkango. Ndipo chinjoka chinampatsa iye mphamvu yache ndi mpando wachifumu wache ndi ulamuliro waukulu. Mukuyona nkhanichi chinjoka paja nenda atuza ife pa mavesi awiri chimuso 12:9 chimuso 20:2. Chinjoka nenda Lucifer, right? Satana. Okay, so chinjoka chikupereka mphamvu komanso mpando ndi ulamuliro kwa chani kwa chirombo. Mukuyona nkhanicha. So chinjoka chikupereka zonsezi kwa chirombo kuti chirombo chikatachite chani, chirombo chikalimbane ndi osalamba yake aja. Mukuyona nkhanicha. So mkangano waukulu kumapeto a nthawi ndi mkangano pakati pa mafumu awiri. Ufumu wa Mulungu wachitika motani? Ufumu wa Mulungu wachitika motere. Yesu Khristu adakwera kupita kumwamba, Yesu Khristu akasozedwa. Mukuyona nkhanicha. Yesu Khristu akukatani akusandulika motani pa nthawi imene anapedzuka pasi moyo wangwiro, moyo gonjesa unali mwa iye yekha. Atagonjesa tchimo ndifa, atagonjesa tchimo pa mtanda, atagonjesa so ifa pa kuuka wake, zonse zinali mwa iye yekha. Koma atakwera kumwamba Atate akumuzoza iye. Atamuzoza iye chimuso 12:10 akuza yani sopano zafika chipulumutso, sopano zafika mphamvu, sopano zafika yani ufumu wa ndani wa Khristu wake. Mukuyona nkhani imeneja. So ufumu umeneyo ndi wamkati mwa moyo wanga, umene ndi pamene ndi mzimu wa Mulungu zili mkati mwa ineyo. So pachifukwa chimene chachitika Lucifer zero toonani kandisalaka yani kanthawi kakang'ono. So Lucifer ukatani naye akuyima pa mchenga wa chani wa nyanja akayitana chani akayitana chirombo. Mukuyona nkhanicha. Chirombo chinkhaneke ndi kuti chani, chirombo chinkhaneke ndi tuno chikukalimbana ndi ufumu wa Khristu pa dziko lino chani lapasi kumapita chani kumapita nthawi. So ufumu wa Khristu wa pa dziko lapasi pano kumapita nthawi ukusandulika ndi kumazaoneka osati ngati mkazi amene ali anthu a Mulungu chabe, komano ukuoneka ngati uno otsala mbewu yake. Mkaziyo anali ndi mbewu ndi nani? Ndi Yesu Khristu, right? Yesu ali kumwamba akutipasa mzimu wake ife tili lapasi pano. Mbona ufumu wake pamene kupita chimuso 12:17 ukupita kumapeto kwenikweni chimene chikukwisa Satana kwambiri chenena kuti no ufumu wa Khristu ukuchita kuoneka ngati no ndi wotsala mbewu yake. Mini kuti chani Yesu ngakhale kumwamba, Yesu akhala ngati wasala pa dziko lapasi pano. Mwanjena anthu a Mulungu pa dziko lapasi pano afika kuti asindikizidwa pamphumi kuti sangachimwenso, akuonesa exactly zimene ufumu wa Mulungu umachita. Muyona nkhanicha. Pamenepa Lucifer wakwiya kwambiri, ndi chifukwa wakwiya akazusano chani chirombo. Iye akukayima pa mchenga wa chani wa nyanja akazusa chirombo chituluka kuti madzi. Muyona nkhanicha. So chirombochi chikuzakhazikitsanso ufumu umene utakhala mu ndondomeko za ndani za Lucifer. Zotino anthu athu akhala angwiro koma popanda mzimu wa ndani wa Mulungu, mosusana ndi ufumu wa ndani wa Mulungu. Apo ngati mwamvetsa ichocho ndoti muthamvetsa mu chapter 13. Pali funso lililonse tapitirize. Alright. So tikaona papa tinaona mavesi awiri. Brother Mesha, terenge in Luke 4:5 and 6. Right. Brother Ese, mutivise Yohana 18:36. Ese mutivise Yohana 18:36. Ngarmai amene ayipeza tangu erengani chifanya nthawi zambi zoti tiunikirane. Yes. Okay, Luke 4:5. Verse 5 and 6. Yes. Ndipo mmene anasogolera anakwera naye
namuonesa iye maufumu onse a dziko lokhalamo anthu ku mkamphindi kakang'ono. Ndipo mdierekezi anati kwa iye, ine ndidzapasa inu ulamuliro wonse umenewu ndi ulemerero wawo, chifukwa unaperekedwa kwa ine, ndipo ndiupasa kwa iye amene ndifuna. Verse 7. Mwaona nkhanija Lucifer kumwesa yesanozera akulu ndikupasani maufumu wonse ndi ulamuliro wonse. Mwaona nkhanija koma Yesu anali akulu usamuyese Mulungu Yehova Mulungu wako, right? So tonaona kuti zimene Lucifer mapanga offer Yesu anakana, right? Lucifer akuzilenga zomwezo akazwanga offer kwa chirombo. Yes, right? Kuti chani kuti akaonesere utunthu wonse wa ufumu wake. So tikamakaza kamba za lemba la chirombo ndi ndondomeko za mphumphu zooneseratu ndondomeko za ufumu wa Lucifer kuti atha kuonesa panga anthu angwiro kumupana ndani kupana mzimu Mulungu. Nkona lemba la chirombo li chinthu choyipa kwambiri. Okay, so apo tikamba kuteno ndio titamba kuvesa chani Chivumbulutso chapter 13. Brothers, talenga ni Yohana 18 verse 36. Verse 36. Yeah. Yesu anayankha, ufumu wanga suli ngati wa dziko lapansi. Ufumu wanga udakakhala wa dziko lino lapansi, anyamata anga anakalimbika nkhondo kuti lisaperekedwe kwa Yuda. Koma tsono ufumu wanga suli wochokera konkuno. Verse 37. Yeah. Okay, brother Ese, tatibireni pa Luka chapter 17 verse 20-21. Mungu liwengiratu. Luka 17 verse 20-21. So Yesu apapa akukanota ufumu wanga swa dziko lino lapansi. So mene ndondomeko za mafumu a dziko lino lapansi amayendesera ndi ndondomeko za ufumu wa Khristu Yesu akuti nzotani nzosiyana. So tererengeni Luka chapter 17 verse 20-21. Ati bwanji brother Ese. Verse 20. Ndipo pamene Afarisi anamfunsa iye kuti ufumu wa Mulungu udza liti, anayankha nati, ufumu wa Mulungu sudza ndi maonekedwe. 21. Ndipo sadzanena taonani uwu kapena uwo, pakuti taonani ufumu wa Mulungu uli mkati mwa inu. Amen. So ufumu wa Mulungu uli mkati mwa ndani mwa ine. And ufumu wa Mulungu unadza pachani pa Pentecost. Maona mafumu awiri osiyanawa. Chivumbulutso chapter 12 ikutionesa ife kudza kwa ufumu wa ndani wa Kristu. Chivumbulutso chapter 13 akutiuza ife ma last stand ya ndani ya Lucifer. Ifaya Lucifer kumwamba anakanika kulimbana ndi nani ndi Kristu. Ifati Yesu anazaonesa khalidwe la umulungu. Lucifer anakanika kuonesa kuti Mulungu ndabodza. Khalidwe la Mulungu linaonekiratu chifukwa cha mission ya Yesu Kristu wa dziko lapansi. Komano chimene chinasala ndichonena kuti aonesere ufumu wa Mulungu ndi kupambana kwake, right? So ufumu wa Mulungu unayamba Pentecost and kupitirira mpaka kumapita nthawi ndikukula ndikukhazikika kotheratu kuti ukuonekera ngati otsala mbewu yake yandani ya Yesu Kristu, right? Ndi pamene Lucifer ochita kwiya kwambiri fayani akuzoreka nthaka yenkochepa. Bwera kwa Yesu Kristu kunaonesera khalidwe la Mulungu. Koma chimene chinasala ndi ufumu andani wa Mulungu. So akuneto ngati Yesu akukhazikisa ufumu wake ineka nthaka yangotani kuchepa. Fano ufumu wa Mulungu kaonekeratu kotheratu ndeti pebeso chimene ningamake, right? Mwanjilena Lucifer afunika atani aonongedwe. Mwaona nkhanije. So Lucifer nkona akuuza zasosayani chirombo chicha apo ndetera mbafesa yani chivumbulutso. So ndimafuna kukhanga tikubwerera pambuyo kayi pang'ono. Okay? Kuzatha lero ndilosala ngasifate tizikhanga tikubwerera ndizapita so chisogolo choncho. Chifukwa chani? Sitingathe kupita kusogolo ngati ma step ambuyo sitinathe kwatani kwaonekera bwino. So ndikhanga ndopanga ka revision pang'ono. So ndikutengani ku Chivumbulutso chapter 7. Chifukwa chani? Chivumbulutso chapter 7 ndi key kuti tikathe kuvesa buku la Chivumbulutso. Okay? Daniel 7 pepani. Yes, Daniel 7 ndi key kuti tikathe kuvesa Chivumbulutso. Chifukwa nkhani sikuyamba kuti ku Chivumbulutso, nkhani inayamba ku Daniel.
So then tibwere mu Daniel chapter 7. So makosana ndikupemphani mu video Daniel 7 ngawamphani muwerenge muzira mu machawi ndithu. So tikaona za maufumu a Lucifer after atayamba kuwukira etc, right, anakhazikitsa maufumu akulu yambirira inali yani mkango umene kumera yani Babulo, right. Maphunziro ati napanga kale, so nkona sindichita kugula mavesi machita kumasulira kumano tinaona kale. So amene anga akhale ndi chidi video iyi tikapanga upload pa YouTube kumapeto kwepeto ndipanga tag ma videos amene tinafotokoza izi, right. So ndapanga tag ku end screen, so kamaliza kuona video kumapeto uzikhala ma link ama videos amene ndikapanga reference, right. So ufumu mkango uyimira yani Babelo, right. Kenako panabwera Amidi ndi Aperesi awa amene amenedwa ndi chimbalangunda bear, right. So chimbalangunda chimenechi chinali ndithu ndi mafupa atatu tikawakumbukira ku Genesis. Adam mwaye anadutsa yani nthiti imene anagwiritsa ntchito panga munthu wina, right. So nthiti ikuyimira chotsalira cha ufumu, right. So tikaona Amidi ndi Aperesi ndi amene anagonjetsa mafumu angati atatu. Amidi ndi Aperesi mfumu yamba wakulu imene anagonjetsa naye yani nali Babulo. Amidi ndi Aperesi sanagonjetse Babulo kana anagonjetsa yani Egypt, okay. Sanagonjetse Egypt yokha koma anagonjetsa yani Assyria ngati mafumu angati atatu, right. So tikaona bwino mwina mumbiri Egypt ndi ufumu yambira amene unagonjetsa konse. Kena kwa Assyria anagonjetsa Egypt, kena kwa Babulo anagonjetsa yani Assyria, right. Kena pamene pabwera ndani Amidi ndi Aperesi. After Amidi ndi Aperesi atatha pamene pabwera Aheleni awa. Aheleni ndani uchamati Alexander the Great anagonjetsa konse, anamwalira zaka 32. Ma generals ake 4 anagawana ufumu kono mitu ingati 4. From Amidi ndi Aperesi pamene kumabwera yani Rome, ufumu wa Chiroma. Okay, so ufumu wa Chiroma ndi ufumu wa chinayi kapena wa chi4. So ine mbiri hapa Daniel chapter 7 zose nazipanga kale kapa kumano ndimafuna kuti tikhazikike pa ichi, okay. Chimene tingaziwe nchonena kuti maufumu asizora angobada kungotulo ongofwaphuka ayi. Pali system imene Mulungu ayika imene mafumu akutani akuyezedwa. Chifukwa chani mafumu ndi adziko lino lapansi. So tisaliona kuti amene akupanga claim kuti mafumu adziko lapansi pano ndi ake ndi ndani, ndi Lucifer. Akuti apasidwa kwa iye ndathawa pasa kwa ina aliyese amene akutani akufuna, right. So tikaona bwinobwino tiona kuti mafumu onse awa akuyendesedwa mu ndondomeko za ndani za Lucifer. Ndi maufumu amene afuna akhazikise anthu abwino koma kupanda ndani popanda Mulungu, right. Nigona pa Daniel chapter 5. Is it 5? Yes, 5, right. Daniel 5 panachitika jani Belteshaza mfumu ya Babulo ikupanga chiphwano ndithu itatenga chakumwa kena kwenafika kuti atatenga ndi ziwiya zakukachisi, right. Paja Babulo inagonjetsa Yerusalemu atatenga ziwiya. So nthawi imene italedzedwa inafuna imwene muja ziwiya zakukachisi. Ndi itatenga ziwiyazo panalimbidwa mawu mene thege Farisi amene akuyimira yani mwayezedwa ndipo mwapezeka ndani uperewera tsopano ufumu ano ukutengedwa kwa inu uperekwa ndani kwa Amidi ndi Aperesi. Na funso ndila kuti mwayezedwa ndipo mwapezeka ndani uperewera. Muchizungu atati you have been numbered. Kumpanga namba munthu zili ngati mbuzi akupase 6 out of 100. Namba imene ndi sunachite bwino. 8 out of 100 sunachite bwino. 4 out of 100 sunachite bwino. So tikamaona pa maskela kumwamba anayeza mafumu awawa. Mafumu awa atayezedwa onse one by one amapezera kutani akudomoka. So tavesa tuno Babulo anayezedwa pamuyeso umenewo anapezera sizinatheka kona Amidi ndi Aperesi nabwera. Ndeti zizoona kwa maufumu ati onsewa mpaka ufumu omalizira pa dziko lino lapansi. Ufumu nenso ufunika uziyeseda pamuyeso. Akuyeza ni ndani? Well, tiona kuti kumwamba kuchitika chiweruzo. Osati kuti amene atapulumutsidwe kapena atataleke ndi kuti chiweruzochi nchama ufumu. Kuonesa unati okay ufumu ndi ufumu wa dziko lino lapansi. Kodi ukupanga zimene Lucifer ananena? Muona nkhanicha, which means pa nthawi imene Yesu Khristu akuzakhazikitsa ufumu wake, nawo Yesu ufumu wake umene tili inu ndi ine nafenso tifunika tizayesedwe. Osati kuti undo tifopulumuka kapena no. By the fact kuti nefe yotalanda Yesu Khristu ndifopulumutsidwa kale mwa Khristu Yesu, right. Kumano chiweruzo ichi chifuna chikaonesere kuti zimene
zimachitika ndi chani anthu akakhala ndi Khristu Yesu. Kodi nzothekadi kuti anthu amakhala angwiro? Ukuona nkhanicha? So moyo wanu ukupereka evidence kupambana kwa ufumu wa ndani? Wa Khristu. So pa Daniel 7 amatiuza funo ndithu pali chiweruzo. Daniel 7 akutiuza futi payani pali chiweruzo. So tipita ku ufumu wa chinamba 4 kapena wa chinayi, right? So tikukhazika ku Daniel, brothers, tiwerengere Daniel 7 verse 7 and 8 aliyani. Verse 7. Pambuyo paje ndinaona masomphenya a usiku. Ndikuona chirombo chachinayi choopsa ndi chochititsa mantha ndi champhamvu choposa. Chinali nawo mano aakulu achitsulo. Chinalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza chotsala ndi mapazi ache. Chinasiyana ndi zirombo zonse zinachitsogolera, ndipo chinali ndi nyanga 10. Verse 8. Ndinali kulingalira za nyangazi. Taonani, pakati pa izo panaphuka nyanga ina, ndiyo yaying'ono patsogolo pache. Zitatu za nyanga zoyambazi zinazulidwa ndi mizu yomwe. Ndipo taonani, nyanga m'menemo munali maso ngati maso a anthu, ndi pakamwa pali kunena zazikulu. Verse 9. So tikamaona za chirombo cha chinamba 4 akutiuza funo chinayi ndi mano achitsulo etc. Komano chirombo cha chifuwo ndiye chikumira yani ufumu wa chinamba cha 4. Apa pamene ndifuna tilimbikisane ndivekese bwino. Ufumu wa chinayi ndi ufumu womaliza pa dziko lapansi. So chirombochi chikumira ufumu wa chinayi, right? Nyanga 10 zimene zikubwerazi ndi maufumu 10 amene akuphuka mu chirombo chomaliza. Okay? So timazati no Eastern Rome. Rome anakhala ngati ali magawo awiri. Kunali Rome pamene masiza zamalamulira. Kumano Rome zinazochitika zinatuno Constantine anapita kuti ku Eastern Rome. So ku Eastern Rome kuja anakakhazikisako anasintha chani? Anasintha imanike ningopanga, sorry, there's a message coming. Okay, so ningo na nje ningo check. Okay, right, sorry, just replying. Okay, so tona now Constantine, okay, anachoka ku Western Rome. Western Rome injena ngati kupagaina pawiri, right? So Constantine anachoka ku Western Rome ndi Roman Empire ndikupita kuti ku East. Ku East kuja anakasintha dzina la Byzantine ndikuisandutsa Constantinople khangati capital city. Mwana kamenekwe. So Eastern Rome unali ngati ku masiza. Ku Western Rome unali ngati kuli power vacuum, right? So ma Caesars aja anapereka mphamvu to the bishop of the church. Okay? Tisana kuti no Constantine namene anambana raini ndine Kristu basi, right? Anabwezesa ma rights kwa Kristu. Tiona akalembedwe said, nayo nakalembedwe said, right? So a Kristu nthawi na mapeda amalandida chuma zawo etc. nthawi Diocletian, right? Diocletian namene anayikalamulo kuti na Kristu sazipeda mauti, okay? Kuyambira mu zaka za 303 mpaka 313 Kristu anawo anaphedwa asati masewera nthawi Diocletian. Chifukwa cha lamulo la edict yake, right? Pamene Constantine atabwera anazachosa lamulo meja mu zaka za 313 AD, right? Kena kuleta onenda amene iye anazayika khazikisa ndi Kristu basi zinthu zarani zasintha, okay? So iye ujara khazikisa Kristu anapanga lamulo nena kuti no anakhala ngati wapanga push kunena kuti makosana pakhale mpingo umodzi, pakhale ambuye amodzi. Mwena kanija zabwine mpingo umodzi, ambuye amodzi ngati zabwine, komanso pakhalenso ufumu umodzi, pakhale yani empire amodzi. Anandino Chikristu chafala kwambiri so kuti apange control anthu
iya joine chikhristucho komanso chikhristucho chikhale under chani ufumu. Ndi pamene pakubadwa the Roman Catholic Church, Roman mpingo wa Chiroma, Catholic Universal. Mukuona? So iyo jarapita ku Eastern Rome. Ku Western Rome anayika the Bishop of Rome, right? So mene zaka zimadusa mphamvu za yani mphamvu za ma Caesars zinamba kuchepa, pamene mphamvu ya Bishop of Rome inamba kuda kukula. Okay, so muzaka za 476 Western Rome ija yoseje inakhala completely independent from Rome. Moyena khanije chilombo chipanja ndi yani ndi Rome yonse. Kumano nyanga 10 zikubwera ifayani fani muzaka za 476 Western Rome inagayikana pa 10. Okay, ma Germanic tribes anamenyana ndi Rome mpaka anakhala free. Okay, ndi pamene tikubwera ndi nyanga yani nyanga 10 zimenezi. Moyena khanije so nyanga 10 zikuyimira ma 10 divisions of Western Rome. Okay, Western Rome kuja kuli ma Caesars, Western Rome ali free from ma Caesars, but chifukwa nthawi imene madusa mphamvu za ma Caesars zinangozatira dissolve to the point whereby ma Caesars aja anaibeso ni mphamvu ina iliyonse kufika kuti ma Caesars aja anadani anachokapo. Okay, so kubwera kwa kanyanga 10 zikuthano ziyana pa this tere ngeni Daniel 7 verse 19 mpaka na 20. Okay, brother Mesh, mutaroingia Daniel 7 verse 19 mpaka 20. I think yes kulibeo. Okay, verse 19. Pamenepo ndinafuna kuziwa choonadi cha chirombo chachinayi. Pamenepo ndinafuna kuziwa choonadi cha chirombo chachinayi chija. Aba sipirizane ese, it's okay. Pirizane bro. I think in network. Yeah, muvega mwen. Pirizane. 7 verse 19 mpaka 20. Okay. Pamenepo ndinafuna kudziwa choonadi cha chirombo chachinayi chija. Chidasiyana nazo zonsezi, choopsa, chopambana, mano ache achitsulo ndi makadabo ache amkuwa, chimene chidatuluka ndi kuphwanya ndi kupondereza zotsala ndi mapazi ache. Verse 20. Ndi za nyanga 10 zinali pamutu pache, ndi nyanga ina idaphukayi imene zidagwa zitatu patsogolo pache. Nyangayo idali ndi maso ndi pakamwa pakunena zazikulu, imene maonekedwe ake anaposa zinzache. 21. Okay, so tikamakamba za nyanga 10, right? Mafuna onena kuti anthu ambiri amamba kufananiza zinthuzi. Chirombo chachinayi ndi ufumu wachinayi, right? So zonse zimene zochitika ndi nyangazi zili part and parcel of chirombochi au pafunika pamveke, right? Chirombo chachinayi ndi ufumu wachinayi umene uchita ufumu pa dziko lonse lapansi. Nyanga 10 ndi gawo limodzi la Rome, right? Imene inagwa mu 476, right? And Rome, Western Rome itagwa mphamvu yambiri ene consolidated ndi the Bishop of Rome, amene pa nthawi imene anali ngati corrector of heretics chifukwa cha Council of Nicaea. Mukuona Council of Nicaea ndithu nthawi imeneyo mu 325 AD Constantine anakhazikitsa council imene kuti akakhazikitse kamvekesere kuti no Yesu Khristu ndiye ndani, right? So ena amakhulupirira Yesu Khristu akhalapo nthawi zonse kuyambira nthawi zakale, iye ndi Atate akhalapo always koiteno, right? Amene Arius amanena kuti no Yesu Khristu ndi amene anabadwa kuchoka ndani kwa Atate. Muona nkhaniyi. So Arius sanagwirizane naye nkhani, komano Constantine anangosankha kuti akhale ndi Anastasia, chifukwa gulu lacho na Anastasia ndimene inali ndi mabishop ambiri. So iye amafuna no Christianity mu Rome ikhale imodzi, right? Constantine anali ndi anthu ochepa, iye anathawa. Arius anathawa
Anastasia. Okay, mwakosa network inakhanga ya chitamuti ene. Kodi ndinalekezera patipo? Pomwe munasiya kundimvera ndi pati. Manena za Costa adathawa kaya. Okay, Arias adathawa. Okay, fine. So ndimanena kuti pa nthawi imeneyi Constantine anayitana council ya Nicaea imene inachitira ku Nicaea, so inaptusa amene Nicene Creed kavekesedwe ka Yesu Khristu ndi ndani, right? So panali magawo awiri. Gawo lina la achina Anastasia amene ngati achina mabishop amene ati Yesu Khristu ndi Atate makuitenos, right? Pamene Anastasia amene ngati presbytery or elder amakhulupirira neno Yesu Khristu anachita kukhalapo after Atate kubadwa, right? Okay, so Constantine anapanga side ndi achina Anastasia fayana anali mabishop ambiri amene anali gawo limodzi ndiye, pamene Arias anali bishop ochepa amene amakizana naye. So Arias uja anathawa kumene kujako, right? Arias atathawa anapita kuma Arian nations, nkona mawerenga za ma Arian horns. Ma Arian horns ndi ma Vandals, Heruli ndi Ostrogoths. Awa amachida ma Arian horns chifukwa ndi amene anatenga chikhulupiriro cha Arias. So Constantine chifukwa amafunisa kwambiri uno ufumu ukhale umodzi, anayika lamulo kuti Arias amene ndi zolembera za Arias aphedwe. And zolembera za Arias zinautchedwa palibe mbiri ina iliyonse, and pamene maufumu atatuwa Ostrogoths, Heruli ndi Vandals zonse anaonongedwa onse. Mene mafika 538 AD nyanga zonse zitatu zinalizira chosedwa. Ifanano zimakhanga zikusutsana ndi Nicene Creed. Umeona? So kuzera pamene pa Bishop of Rome amene apasida mphamvu ndi boma la Chiroma. Okay, Bishop of Rome ndi amene analimbikitsa kwambiri maufumu kuti akathire nkhondo chani maufumu nyanga ziwiri ma Arian horns, Vandals, Ostrogoths ndi Heruli. So nyanga zimenezi zitatu zinaonongeredwatu. Nkona kwamba tuno panabwera kanyanga kang'ono kapena kanazula nyanga zingati zitatu. Okay, so chimene ndimafuna nchinena kuti no nyanga 10 ndi nyanga yaying'ono zonsezi zikuyikidwa in the same group as chilombo cha ingati chachifolo, zikuchitika mu ufumu umodzi wa Chiroma. Okay, I hope tukumvana mene bebe. So chilombo chachifolo chikudusa ma phase. Phase yamba ndi Roman Empire imene united. Kenako ikugamphuka kubwera nyanga zingati 4. Nyanga zili pa chilombochi. Nyanga 4 pabwano imodzi imene kuchosa zingati zitatu. Ngati kuti manomba zasala nyanga zingati ngati 8. I hope tukumvana mene kuti zikuyendera zinthu ze. Kumano zonsezi zichitika pa chilombo chachinayi. Chilombo chachinayi icho sichikusanduka nyanga ing'ono. Ayi, nyanga ing'ono sikusanduka chilombo chachinayi. No. Okay, ndi chilombo chachinayi chomwecho, koma pa chilombo chachinayicho palika nyanga kakang'ono. And pambali paka nyanga kakang'ono palinso nyanga zingati 7 zina. Nyanga 7 izi sizikusanduka chilombo. Chilombo sichikusanduka nyanga 7. No. Chilombocho chili chokhazikika. And nyanga 7 ndi nyanga yaing'ono yabwera apapai zonsezi zikukhazikika mu chilombochi. I hope wepa kumveka bwino. Tisafananize na chilombochi ndi kanyanga ng'ono ndi chilombo. No. Apo ali pali ndi funso ndafutukuza ncho dala. I hope amveka. Ngapamveka mutayika thumbs up. Alright, tiende pono nenepa. So tikaona ku history ndingamakamba za nyanga zitatu ndizi, ma Vandals, Heruli, Ostrogoths, mbiri yawo kulibiretu. And ifani mbiri yawo kulibe even Arias kulibeko. Ifani mabuka na unchedwa, right? Arias ukapezeka ni mabuka amati kuphedwe pati pamene. So mbiri Arias kulibe. Nikona amene anapanga chiphunzitso cha chimene of which later on chinaza sanduka chiphunzitso cha Trinity. Tikaona later on anazabwesa Council of Constantinople, right? I think that was 380 kabina 381 AD. It was after Nicene Council, right? Kumano pamene chiphunzitso wachitatu mwa Mulungu chinakhazikika. Okay, so tikaona mafumu atatu awa kulibeko. Kumano anthu amapanga accuse Arias amene Yesu ndi olengedwa. Kumano takhulupirira bwanji fenena kuti no zolemba zonse za Arias kulibe. Mwina nkhanije. So zonse zimene amanena Arias timazipeza kwa anthu amene amapanga accuse. Okay,
Right, anyway, so maufumu atatu anaonongera kumene tikaona apa maufumu awa ndi amene alipo mpaka lero. Achina Alamani ndi ma Germans lero, Franks ndi France, Burgundian ndi Switzerland, Suevi ndi Portugal, Lombards ndi Italy, Visigoths ndi Spain, Anglo-Saxons ndi England. Kanyanga kang'ono amene taonera ndi chani ufumu umene ukuchitika mu the Roman Catholic Church, right? So tikaona the Roman Catholic Church ndi kanyanga kang'onoka. Okay, kumano this nyanga yang'onoyi si kusanduka chilombochi. Chilombochi si kusanduka nyanga yang'ono. Fatano pa chilombochi pali zinthu zingapo. Pali 1 nyanga zi 7 ndipo nyanga yang'ono. Zonsezi zili pachani pa chilombo chimodzi. I hope tili mozenebe. So chilombochi cha chifolochi tingadine zina yake ndi chani? Zina ya chilombo chimene chichi cha chifolochi ndi Rome. Imene tikayona muno bwino tikaninga izizi maufumu awa amene alili komanso tikandayonse nyanga yaying'ono zonsezi panopa tithawazinati zili kuti zili ku Europe. Mukuona amenepe andi maufumu onse awa tikaona apa lero ali mu gulu lanji, ali mu European Union. So tithakuitenga chonchi tikapanga combine zonse, tikapanga combine Western Rome imene inagamuka kusanduka mafumu 10 kena kuzasala mafumu 7 nyanga yaying'ono. Rome imene tithaonera ndi yani lero tisonati ndi the European Union. Tili mozenebe. So tikamakamba za the fourth beast imene lero ilipo mpaka lero. Ifani Bible inakawano ni chilombo cha chomalizira. So fourth beast chilombo cha chinayi ndi chani lero? Si Rome semene timaiza jombo la ndi masiza za kumano pakali panopa ndi chani? Ndi Europe. Okay, of which kanyanga kaji kang'ono kwa aratu za ifeto kakulamulira wa times half time kwa nthawi izo ndi nthawi za nusu imene tikayima asula muno ndinapanga masamu ake ndi masiku 160 tikapita ku Ulosi kumasula masiku amene wawa tsiku limodzi kukhala chaka Ezekiel 4:6 kumaso Numeri 14:34 tonatuno tsiku limodzi kumayani chaka kuyambira 538 mpaka 1798 naona kali nkhani zimene zizi, right? Kumano kanyanga mphamvu zake zinakhangazana zatha mzaka zimene za 1798. Okay, kumano kanyanga yang'ono kalipo lerolo, right? Just as nyanga 7 zilipo solid lerolo. Kumano zonsezi zikuyimirira mu ufumu achinamba yani 4 ali pa indi fusi pa zimene ndafotokoza apa basi. Okay, fadi palibe fuso kubiririza, right? Sorry, bapanda kufusa nawo kupanda tatuluka pajani tu inazapanda zangi. I was trying to restart the PC. Okay, ndibafuna nimufusa nawo maka kuti no nazali mbapo mutu ina kunena kuti chilombo chani ndimangupata dziwa nawo. What was the answer? Asisi nafike kwena ifuso imene nafuso kwambirira, so imene iyankhira likafika ku mapeto kweni. Okay, nathokoza. Yeah. Alright, so ababa titamwerenga mamachawi chifanena kuti mavesi ali pompo ndikale. Okay, so brother Mesha mutiwerengera pompo tazerengera mmene mutiwerengera Daniel 7 verse 9 ndi 10 tiwerengeni about yani. Verse 9 ndinapenyerera mpaka anayikapo mipando yachifumu nikhalapo nkhalamba yakale lomwe zovala zake zinali zambu ngati chipale chofewa ndi sisi la pamutu pake ngati ubweya oyera. Mpando wachifumu unali malawi amoto ndi njinga zake moto woyaka. Mtsinje wa moto unayenda wotuluka pamaso pake. Zikwi natumikira ndi unyinji wosawerengeka unayima pamaso pake. Nuweruza mlandu anakhalapo ndi mabuku anasegulidwa. Yeah, so weruza mlandu anakhalapo ndi mabuku anasegulidwa. So iyi ni nkhani yaikulu imene nimamva chisoni chifukwa ina nakuti anthu ambiri amakhazikika chilombochi ndi chani mwakuti, right? Kuona nkhani anthu amayidumba chifukwa ina nakuti after atamaliza kukamba za chilombo ni
chilombo kanyanga kang'ono akukamba zinena kuti kumwambako kukutsegulidwa nde Daniel akuona zochitika mmenemo atakuonapo chani atayang'anisisa atakuonapo mipando yachifumu ndipo amene wakhalapo ndi chani nkhalamba yakale right ndakufotokoza nena kuti no woweruza milandu atani wakhalapo ndipo mabuku atani atsegulidwa mwanjira ina akufuna awayeze chani awuyeze ufumu umalizirawo ufumu wachinayi pa ufumu wachinayiyo pali nyanga 7 palinso kachilombo kachani kaching'ono okay and tikaona ufumu umene ulipo mpaka lerolo pano patha kutcha kuti yani European Union kuona nkhani ite ahupo pamveka bwinobwino right so kumapeto kwa ufumu wachinayi ati kukuyezedwa of which tikuziona tuno sizero ufumu okhango akupezerera ndikuyeza no mafumu ena osonso akhala kuyezedwa tikaona Daniel anauza kuti yani Daniel anamuza ufumu ya Babylon tuno ufumu ano wayezedwa ndi wapezeka utani uperewera so ufumu umene womalizirawo wachinayi wapadziko lapansi wayezedwa right so pa Daniel chapter 7 ndi pamene timavaonera tuno mabuku anasegulidwa iyi ndi evidence ya maufumuwa and pa Daniel 7 verse 1 tuno sizoti ndi ufumu wachinayi wokha umene ukuyezedwa no komanso ufumu wandani wa Khristu kuti ukuyezedwa ukuyezedwa pa muyeso wanji kodi ndi ufumutu umene ungapange anthu amene ali angwiro amene angakhale kwachana kwa muyaya ahupo wewe pamveka okay so muyeso wake ndi umeneyo ndi ufumutu umene ungapange anthu abwino okay so tikaona zotsatira za chiweruzo imenechi ndi chani tiyerengeni pamene brother Mesha Daniel 7:11 ati chani Brother Frederick, ngwerenga verse ile pa page ipo. All right. Verse 11, pamenepo ndinapenyerera chifukwa cha phokoso la mawu akulu idanena mnyangayi, idanena nyangayi. Ndinapenyerera mpaka adachipha chilombochi. Ndikuononga mtembo wache. Ndikupereka utenthedwe ndi moto. Yeah, so chilombochi akuti anapenyerera akuyang'anisisa anaona phokoso la chani la mawu akulu amene ikunena chani nyangayi right so tikuona tuno pali zazikulu zimene zikuchitika right so nyangayi kuyankhula mawu akulu makuti right kumano chosatere nchokuti chani chosatere chachiweruzo nchitana tuno ataonesesa atatenga chilombocho ndipo anachitentha chani mtembo wake okay so chosatira chachiweruzo chakumama chitano chilombocho chiponyedwe kuti kumoto kukatenthedwa why chifukwa no ufumu wa chilombo sukwanirisa kupanga zimene Lucifer amatani amanena okay kumano chosatiraso cha chiweruzo ndi yani brother Fred tatiwerengeni Daniel 7:13 verse 13 ndinaona m'masomphenya a usiku taonani anadza ndi mitambo yakumwamba wina ngati mwana wa munthu nafika kwa nkhalamba yakale lomwe ndipo anamuyandikitsa pamaso pache yeah so akuonesesa wina wangati mwana andani mwana wa munthu so ichi nchosatiraso chachiwiri chachani chachiweruzochi okay so mwana wa munthu akuyandikitsidwa mfupi ya nkhalamba akaenda kuti chani telenga pa Daniel 7:14 chichitika nchani verse 14 brother simumveka anampatsa ulemerero yambiraso okay ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu kuti anthu onse ndi a mitundu yonse ya anthu ndi a manenedwe onse amtumikire ulamuliro wache ndi ulamuliro osatha osapitirira ndi ufumu wache sudzawonongeka yeah so apa ndi pamene tikuona tuno Yesu Khristu akulandirano ufumu mwanjira ina ufumu ndi ulamuliro uyosedwa kwa chilombo cha chinamba 4 ulamuliro wa dziko linoli ukuchoka kwa chilombo cha chinamba 4 ukupita no kwa ndani kwa Yesu apano mawu aja tinawerenga pa Chivumbulutso 11:15 onena kuti tsopano yafika nthawi yokuti no chana mara and amaria ningoyerenga kuti ndisayisemphanise vulake nayerekeza mchizungu kuti ndi message wandukanika
so ningopita pomwe machawi. Okay, tikaona chimwe chapter 11 verse 15 mawu aja amafotokoza mana tuno ndipo ngelo wachisanu ndi chiwiri anayimba ndipo nava mawu akulu mwamba ona tuno maufumu a dziko linayamba kukhala maufumu andani ambuye wathu ndi a Khristu wake. Mwaona nkhaniche. So ulamuliro wa dziko lino uzachoka kwa chilombo ya chinamba 4 ndikugamulidwa tupite kwa ndani kwa Yesu Khristu. Apo pamene Yesu Khristu azapangeno pano tabweso kachingati kachiwiri fa dziko lino zakhala ulamuliro uli manja mwa ndani manja mwake. Kunono chimene chapangisa tuno ulamuliro wa dziko lino ukhale manja mwa Khristu ndi chani? Ndifa chenena kuti no chiweruzo mabuku atasegulidwa evidence ya ufumu wa chilombo waonesedwa. Evidence ya ufumu wa Khristu atani yaonesedwa. Pamenepo chilombo chakuti chikatentherero chani kumoto. Pamenepo pamene aona kuti chani ufumu ndi ulamuliro zonse zipite kwa ndani kwa Khristu Yesu. Mukunena nkhanicha and Lucifer izida kuziziwa. Ndikona pa chimu chapter 12 ati sobane yadza ufumu yadza mphamvu yadza sochani ulamuliro wake, right? Yadza ufumu wake yadza chipulumutso. A Lucifer nazoloka nthaka nkotani kochepa. Why? Chifukwa Lucifer akuzaona kuti no kuli chiweruzo. And chiweruzoche ndi cha maufumu angati awiri. Ikafika kuti Yesu Khristu akhazikitsa ufumu wake chiweruzo chikubwera pa mafumu awiri omaliza. Ufumu wa Khristu imene ali Khristu mwa ine, Khristu mwa inu ndi ufumu wachani wa chilombo. Ufumu wa chilombo ukuyenda ma stage angapo. First stage inali Rome. Second stage inali ngati kanyanga kang'ono ndi chani ndi maufumu 7. Kumano last stage ya ufumu ndi European Union. Okay? So Lucifer zaro okay. Ndio kuti no nkhani yeni ababa. Ndio na kuti ineso ndi chite machawi ndi khazikise ndi perekete evidence yandani ya ufumu anga. Ndikona pa chapter 12:17 Lucifer akuya ndi anthu a Mulungu. Kena kwaitanisa akapereka mphamvu yonse kwa chani chilombo kuti chikakhazikise lemba la chani la chilombo. Mukuona nkhanichi. So pa Daniel chapter 7 nkhani yenene imene anthu amayiponya ndio Daniel 7 ikamba za ufumu ndi chiweruzo cha chani cha maufumu especially in the last phase. Okay? Nkhani imene ndi imene anthu ambiri amayiponya kwambiri sinthu za chifukwa chani. So kumapeto kwake chiweruzo chikubwera ufumu wa dziko lino ukupita kwa ndani kwa Khristu Yesu. Okay? So tate tipitize Daniel 7:15 brother Fred muzilenga mama chawi tulenga noelepo verse 17 koma ine Daniel mzimu wanga unalaswa mkati mwa thupi langa ndi masomphenya mtima wanga anandivuta ndinayandikira kwa wina wa iwo akuyimako ndi kumfunsa za choonadi za ichi chonse ndipo ananena nane nandidziwitsa kumasulira kwake kwa zinthuzi. So ngati zimene ndafotokoza ziro akwika iwerenganso zimene Daniel anamasulira. So mumawerenga Daniel 7:15 ndi 16. So Daniel akuti zinthu zinamwawisa mtima ndi anamuyandikira wina uvuchito zati ningero anamuuzana kumasulira kwake. Okay, so tende nini kumasulira kuti yani mutowerenge Daniel 7:17 ndi 18 brother Frederick werenga verse 17 zilombo zazikulu izi zinayi ndizo mafumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi, koma opatulika awo mwambamwamba adzalandira ufumuwo ndi kukhala nawo ufumu kosatha nthawi zonka zamuyaya. Mwakaona nkhani akuti yani koma opatulika ndi ati anthu amene ali mwa Khristu. Opatulika wachani awo mwambamwamba adzalandira cha ufumu. Mwaona nkhani mukuona nkhani ichi opatulika andani awa mwambamwamba awa opatulika mwambamwamba akhala bwanji opatulika awa mwambamwamba anthu amene alandira Yesu Khristu adzalandira chani ufumu ndi kukhala nawo ufumu kotani kosatha ku nthawi za chani ku nthawi za nthawi. Zikuthandiza chani pamene Yesu Khristu wakhazikitsa ufumu wake mwa inu ndi ineyo. Chiweruzo chikamasachitika Mulungu ufumu wake suyenda monga mmene ukuyendera panopa. Asindikiza anthu ake pa mphumi pake. Ndeli pa nthawi imene Lucifer aloledzanso kuti ayikeso chani lemba la chilombo kuti no ufumu inenso onese zokhwima zipatso zokhwima and zipatso zokhwima za Mulungu. Ifatano anthu akasingiza maphunzitsa ngachimweso aonesera
khalidwe losa 100% la Mulungu. And anthu ake a Lucifer chifano alandira lemba la chirombo ndio akaniratu Mulungu, mzimu wa Mulungu alibiretu, even chikumutima cha mzimu wa Mulungu alibe, aoneseratu chipaso chotheratu cha iwo amene alandira lemba la chirombo pamphumi ndi mudzanja. Kodi chimapanga anthu otani? Komano pa zonsezi zikachitika, analysis ya maumboniwa ikaperekedwa, akulichani pamene Yesu Khristu akulandira ufumu, pamene akunati maufumu a dziko lino ayamba kukhala a Khristu wa ambuye athu ndi a Khristu ake, pamene ifeyo pamodzi ndi Khristu tikulandiranso chani? Ufumu. Mukuona nkhani ichi. So nkhani ya pa Daniel chapter 7 ni nkhani yani ya ufumu. Brother Frederick, towerenga verse 21 mpaka 22 ali yani. Verse 21. Ndinapenya ndipo nyanga yomwe inachita nkhondo ndi opatulikawo ni walaka mpaka inadza nkhalamba yakale lomwe. Ndi mlandu unakomera opatulika awo mwambamwamba, nifika nthawi yakuti ufumu unali wawo opatulika. Mukuona nkhani ichi. So akuti ifika yani nthawi imene nyanga inachita nkhondo ndi opatulika, tikudziwa ndi ma dark ages. Okay, komana akuti yani inadza nkhalamba yakale lomwe. So sometime around after the dark ages. Okay, menedi kapanga chimu chapter 5 tinaona nkhani imene, so sindifuna sindiloye monso yayi around the dark ages, after dark ages yadusa, right? Around that time pamene tikuona kuti no chiweruzo cha ufumu wa Khristu ndi chirombo chinatani zinayamba. Okay, nkona kunena tino kuna kambaso tino chinjoka chinachita nkhondo ndi ya kanyanga kuno kanachita nkhondo ndi anthu ake a Mulungu, right? Komana tino mulandu unatani unakomera ora opatulika awamwamba. Mulandu wake uti chiweruzo, the judgment. Muchicha kukhisa chino maoto mulandu kumano mchizungana kambatu judgment. Atino nifika nthawi, so nthawi ifika yakuti chati ufumu ukhala wandani wa anthu opatulika. Kudzera mwa njiranji? Kudzera mu the declaration yoti no ufumu wa dziko lino lapansi pano wambano kukhala wandani wa ambuye wathu ndi wa Khristu ake. Pamenepo ndiyoti ifeyo pamodzi ndiye tikhaso kulandira yani landirano ufumu umenewo. Okay, taterengeni pa Daniel 7 verse 25 and 26. 25-26. Nidzanena mawu akutsutsana ndi wamwambamwamba. Okay, ndidzaletsa opatulika awamwambamwamba, ndidzayesa kusintha nthawi izo ndi chilamulo, ndipo adzaperekedwa mdzanja lake mpaka nthawi imodzi, ndi nthawi zina ndi nthawi ya nusu. 26. Koma woweruza mlandu adzakhalako, ndipo adzachotsa ulamuliro wake, kutha ndi kuwononga kufikira chimaliziro. Now, apapa pamene tikuvesa nkhani tikunena kuti chirombocho chapa Daniel chapter 7 chomaliziracho zina yake ndi yani European Union panopa. Chifukwa chani tikunena kuti no Rome ndi imene inayamba kulamulira mu in the last phase, right? Rome nkuna kamba za Chisulo, ifate Chisulo Roman Empire. Okay, Chisulo iron inagwira ntchito mbiri Roman Empire. Not only that, tikaonanso even mu history Babylon inagwirisana ndi yani amene ndapeza Helena na Heleni a Roma ndi amene apanga take over, right? So ufumu wa chifo ndi Aroma. Aroma amene wakuyenda ma stage angapo kuchoka pa Roma pabwera no kugamuka kwa Western Rome. Western Rome ikubwera no mafumu 10. Mafumu 10 akhala independent koma it's still part of initial Rome imweja. Mafumu 10 amene akupanga independence pabwera no ufumu ina umene ukukhanga tukukhala influence ya chipembedzo maso influence pa mafumuwa akuzula maufumu atatu amene anali ma Trinitarians, amene anali ma Arian nations, amene amasusana ndi Trinity achosedwa, right? Now pakupita pa nthawi kanyanga kuno kakukhanga kupanga dominate kwa nthawi zo ndi nthawi zanuso imene tikazimasulira ndi dark ages imeneyo, right? Kuma dark ages pamene ikutha move pamene dark ages yatha 1798 kodi kanyanga kuno kazakhaso ni mphamvu so apo pamene akukamba pa verse 26 no koma woweruza mlandu adzakhalapo. Mwana nkhani imene, right? Ndipo adzachotsa ulamuliro wake ndi kutha
ndi kuwononga kufika ya chimaliziro. Tifuna ndowerenge mu verse 26 mu Amplified Version. I don't know. But the judgment shall be set by the court of the Most High, and they shall take away his dominion to consume it gradually and destroy it suddenly in the end. So which means now to know the rise and how pa castle rise ina yakanyaga kakang'ono. Kumano tikama fotokoza za dark ages itatha nthawi imeneyi, right? Tinaona mene timaona Genesis chapter 6 mene timaona mazama 7 seals. Tinaona ndi nyengo iti imene chiweruzo cha maufumu last phase chinayamba, right? Tinaona nawo kuti mu chiweruzo cha maufumu chinayamba around 1517. Chifukwa chinena kuti ni nthawi timaona tunanani miyoyo under the outer. Okay? Tinaona panali miyoyo souls under the outer imene mafula kuti ambuye kufikira liti muzasira akapola amene aphedwa ndi anauza anthu amene anapasidana anava zovala zoyera ndikuzati dikirani mpaka akapola anzanu aphedwe. Now funso lacho ndina kuti munthu amene akufa sauzowa kanthu. Now munthu wokufa angapasidwe bwanji chiyero? Tinaona kuti ndiye kuti evidence ya ufumu wa Khristu inayamba nthawi iti imeneyo, kunena kuti anthu amene anaphedwa during this dark ages, right? Evidence yawo pamene ikubwera in the judgment ikupereka evidence towards ufumu andani wa Kristu Yesu. Ndio ngakhale anthu anaphedwa ngati ma savage, ngakhale anthu anaphedwa ngati owukira, kumano kumamba kuwapanga kunena kuti anthu awa ndi amene ali otani olungama, ndikona wapasida chani zovala zoyera. And tinaona zimene zichitika around 1517. Okay, so mutakaona ma videos ambo ndi pangaso tag video mapeto. So tikamakamba chiweruzo tinaona kuti Babulo anayezedwa at the very end of ufumu wake. Okay, unachoka ndoti abidi ndi aperezi nawo soda achoka anaweruzidwa atapanga rule ndoti aherenese nawo chimozimozi. Komanso chilombo chikumapita nthawi ati chikuta chikuweruzidwa. Weruzo satani ntolaka kapena ino evidence, compound evidence. So tikamaona evidence ya ufumu umenewu wa chilombo, right? Chiweruzo kumapita kuyamba mu around 1517 imeneyi, right? So chiweruzo imene pamene chikuchitika motero chikuyenda ndithu chikuyamba nthawi imeneyo mpaka kufika mapeta chani anthawi. Evidence ya maufumu awiriwa ikuperekedwa, right? And the evidence ifika kwa anthu amoyo mwanjira ina kuti pamene anthu amoyo ngatasindikizide pamene anthu amene ali adzukula basi atalembera chilombo. Imene ndi evidence yomalizira imene itapanga cement mafumu awiriwa. Komano as far as that chiweruzo chinayamba chimene chinagamulidwa chinena kuti kanyanga kakang'onoka mphamvu yake ulamuliro wake anautha. So sipakhaso the second rise of little horn power. No, andindi kuonesa yonchi. Komano akuti yani ati kuononga kufikira yani chimaliziro. So mphamvu ya nyanga yang'ono ikhala ikusisitika mpaka yani mpaka na chimaliziro. Okay, so tikaona pa verse 26 chiweruzo chitalaka ndikuwerenga Amplified. Chiweruzo chizakhala ndipo ndi khoti ya bwalo ya kumwamba, ndipo azanjosera iye mphamvu, ndipo azamba kusisitika pang'ono ndi pang'ono, kenako azaononga kumapeto mwaka mphindi ka nthawi. So kumapeto kwetu tionana kuti actually the Roman power kalito huni kameneka katani kaonongedwa. Okay, so ndithu iyo ndi zimene anafuruza Daniel. All right, brother Frederick, again Daniel 7:27. Verse 27. Ndipo ufumu ndi ulamuliro ndi ukulu wa maufumu pansi pa thambo lonse zidzapasidwa kwa anthu opatulika mmwamba. Ufumu wake ndiwo ufumu osatha, ndi mayiko onse adzamtumikira ndi kumumvera. Yeah, so pamene Yesu Khristu akulandira ufumu ndi ulemerero zonse zija anthu ake akuzilandiranso pamodzi ndani pamodzi ndi iye. Okay, tawerenga verse 28 atiya 28. Kutha kwaje kwa chinthuchi mkuno. Ine Daniel maganizo anga anandivuta kwambiri ndi nkhope yanga inasandulika.
koma ndinasunga chinthuchi mtima mwanga. Yeah, so tikamakamba anthu ena amatha ubale kamaona ngati lande kuti mumakamiza house azakhala amene munditi manyimbo sako mudi azakhala umeneko kakuyereya 47 ndeti azatenga mafumu nonono nkhani yake ndinena kuti ulamuliro wa dziko lino lapansi ukazabwereranso kwa Khristu Yesu chifukwa cha chiweruzo ndiye kuti Yesu Khristu asabweranso kachiwiri ndikuzaliwononga dzikoli. Okay, bwaso kachiwiri kake uzaliwononga dzikoli kakhala kumwamba zaka 1000 years atha kubweranso after 1000 days obviously zabweranso ndikuzalikonzanso laso panifaya lili under ulamuliro wa ndani wa Khristu Yesu. Okay, so awomba amene mafuna ngomvekesa. Alright, so tamvesesa Daniel chapter 7. Daniel chapter 7 fundo imene ikukamba ndi yani ndi chiweruzo yani cha maufumu, right? Koma ukupanga focus pa chiweruzo cha ufumu wa chirombo ndi ufumu wa ndani wa Khristu Yesu. Maufumu onse atatu aja alephera kale. Daniel mafumu onse aja Babylon Media Persia heri nonse aja alephera. Koma mafumu awiri amene akuyezera mapeto. Ufumu wa chirombo ndi ufumu wa ndani wa Khristu. Pa ufumu wa chirombo mupezeka yani kanyanga ang'ono maufumu 7 of which ikupanga morph mapeta nthawi kupezeka ngati yani European Union EU. So chirombo chitonatu mapeta nthawi eni ndi the EU. Tikayitengera nkhani pa Daniel 7. Ali pamene ndi chosusa funso ndisanapitirire. Alright, I think izikumveka aliyesa kugwizana nazo kuti no chirombocho ndi EU, right? Alright, so tendipilizeni. Brother Frederick, I hope zamveka bwinobwino. I hope sindikuonjeza china ichonse. Alright, so tatilengeni verse imene Brother Frederick chimusufu verse 1. Verse 1. Zitatha izi ndinapenya ndipo taonani khomo lotseguka mmwamba ndipo mawu oyamba ndinawamva ngati lipenga lakulankhula ndi ine anati kwera kuno ndipo ndidzakuonetsa zimene ziyenera kuchitika mtsogolo. Yeah, so Yohane nawe akuona masomphenya. So zimene anaona Daniel anaona yani anaona ndithu khamba yakalita khabo mamepa ndetarani iteyikidwa. Kenako anaona mabuku anatani anatsegulidwa. Mukuona nkhani imene mipanda ikida mabuku atani asegulidwa. Pamene tikapita chivumbulutso chapter 4 ndi 5 ndi nkhani yomweyo akufuna atitambasulire ife zimene Daniel anatani anaona. Okay, so ndimafuna tipange comparison. Yohane anaona khomo la kumwamba lotseguka ndanoza bwera idza kuno zonse zitinavuna kale. Okay, so Yohane atakwera kumwamba kuti tikafika pa Daniel tikapita chivumbulutso chapter 4 ndi 5 atanaona chana mpando wachifumu kunali zamoyo zinayi kunaiso nyali zingati zinayi zimene zikumira mizimu isanu ndi iwiri kunaiso akuluakulu chani 24 kunaiso angelo ozinga pa mpando wachani wachifumu. Okay, so Yohane anaona zonsezi pa chivumbulutso chapter 4 ndi 5. Okay, so ndimafuna tione comparison. Daniel chapter 7 ndi zimene Daniel anaona. Pamene chivumbulutso 4 ndi 5 ndi zimene Yohane anaona. Koma zonse zikumira chinthu chingati chimodzi. Daniel ndimene akupasa key kuti tikamvesese kuti chivumbulutso chapter 4 ndi 5 kukamba ziyani zachiweruzo. Chiweruzo yani chakumapeto pakati pa ufumu wa Khristu ndi wa chirombo. So tinaona kale mu Daniel chapter 7 kuti anayika mu mipando. Okay, tikaona amene muziwerenga mavesi o Brother Frederick tiona ndi chivumbulutso chapter 4 verse 2 yani. Verse 2. Pomwepo ndinakhala mwa mzimu ndipo taonani padayikika mpando wachifumu mmwamba ndi mpandowo padakhala wina. Yeah, so tikamona wina amene adakhalapo ndi Atate. Chifukwa nato kumusi kumwimbira nyimbo kuti no muyenera ino kumenda mlifato zonse zinalengedwa etc, right? So nkhamba yakale inakhalapo ku Daniel 7 ukukhalapo ndani Yehova pa mpando. So ndi sini imodzi. Okay, ukanakamba za mipando ukakambapo za mpando komanso akambapo za yani akambapo za mipando imene panakhala yani anakamba za mpando wachifumu throne imene wakhapo mpando, right? Komano ukatenga mu Greek mipando imene pakhala akuluakulu 24
mipando imene pakukhala khambala kale mawu amene anagwiritsa ntchito mu Greek pa Genesis chapter 4 ndi thronos. Mawu oti seats pamene amakhala akuluakulu 24 ndi throne amene amakhala kwa Atate. Seats ndi throne also ndi mawu oti thronos, so ndi mawu amodzi. Okay, right? So tendoneni fundo ina yachiwiri ati inakhalapo nkhalamba yakale, taona kale kuti Nowa anakhalapo wina, right? Okay, so taona na pa fundo ina tawerenga Genesis 4:5. Verse 5. Ndipo mu mpando wachifumu mudatuluka mphezi ndi mawu a mabingu. Yeah, so mpando wachifumu mutuluka mphezi ndi chani? Ndi mabingu. Tikaona pa Daniel chapter 4, Daniel chapter 7, sorry, chuchitika nchani? Ari mu mpando wachifumu munali yani? Malawi ya moto. Tikapita pa Daniel chapter 7, umene chikumbutso ati mu mpando munatuluka ngati yani? Mabingu. Okay, tioneni fundo ina Genesis 5 verse 1, brother. Ndipo ndinaona m'dzanja lamanja la iye wakukhala pa mpando wachifumu buku lolembedwa mkati ndi kunja kwake, losindikizika ndi zizindikiro zisanu ndi ziwiri. Yeah, so kuchivumbulutso pali buku limodzi komano ndi zizindikiro zisanu ndi ziwiri. Akachotsa chizindikiro amaona zinthu, amaona kavalo woyamba, kavalo wachiwiri, kavalo wachitatu, kena anaona miyoyo pansi pa guwa la nsembe, etc. Right? So ni buku limodzi kuchivumbulutso pamene ku Daniel akamba za mabuku anatsegulidwa. Okay, taona namene pa Daniel 7 akamba za mabuku anatsegulidwa, ndi nkhani imodzi yomweyo imene akukamba osewa. Tione fundo ina Genesis 5 verse 11. Frederick 11. Ndipo ndinamva mawu a angelo ambiri pozinga mpando wachifumu. Ndipo mawerengedwe awo anali 10,000 kuchulukitsa 10,000 ndi 10,000. Yeah, so akuti masula ifatu 10,000 ndiye ndani? Ndiye angelo, right? Pamene ku Daniel chapter 5 anangotoza ifano 10,000 anamtumikira iye ndi unyinji osawerengeka unayima pamaso pake, right? So pa Daniel chapter 7 anangotchula 10,000 koma Genesis chapter 5 ati ulula kuti 10,000 zimene ndi nani? Ndi angelo. So tikuona scene ya pa Daniel 7 ndi scene imene ikuyambira pa Genesis chapter 4 and 5. So tikapita m'buku la chivumbulutso tivesana tuno Genesis 1 mpaka 3 akamba akutiuza ife introduction, maso akamba za makalata amene akupita ku mipingo isanu ndi iwiri. Okay, so tikamapita Genesis chapter 4 mpaka na 11 akamba za mbiri yonse ya ufumu wa ndani wa Khristu, kapena evidence yonse ya ufumu ya ndani ya Khristu. Pamene tikamazafika Genesis chapter 12 mpaka 19 akamba za ufumu wa chirombo umene utani ukuweruzidwa. Ndinkona mukamayamba Genesis chapter 4 makamaka chapter 5 verse 6 akamba za ufumu wa Khristu umene ukuyambisidwa. Mukazapita Genesis chapter 12 verse 10 akamba za ufumu wa Khristu umene ukuyambisidwa. Mukapita Genesis chapter 11 verse 18 akamba za kubweranso kwa chili wa Yesu. Mukapita Genesis chapter 19 kuyambira pa verse 18 19 akamba za kubweranso kwa Yesu kachiwiri. Okay, Genesis chapter 7 akamba za 144,000, Genesis 14 akamba za 144,000. Ndi chifukwa chani zinthu zimakhala ngati zikubwerezera. Anthu ena amati yayi Genesis inayikidwa ngati ati yani khayazini zimene zili kuziso. No, nkhani ndona kuti akukamba za ufumu wa Khristu ndi ufumu wa chirombo. Anthu sizichitika nthawi imodzi. Nkona evidence ina imabwera ngati kawiri. Akuipereka evidence in perspective ya ufumu wa Khristu, akuipereka evidence mu perspective ya ufumu wa ndani wa chirombo. And in both evidences ndi ufumu wa Khristu umene ukupambana. Okay, so tikamona Genesis 20 mpaka 21 akamba za zomaliza zakanthawi ndi chiweruzo chomalizira yawo chima wotchedwa moto dziko latsopano ndi zotsatira. So tikamona mu ufumu wa Khristu akamba za mbiri ya mpingo, pamene mbali nayo akamba za mbiri ya chirombo. Tikaona muno bwino tikaona ufumu wa Khristu akamba za kulalika kwa uthenga kumaliza, kuweruzo cha chirombo akamba za kusaka kwa Khristu kamena kuwalanga Khristu ndi chirombo kusaka za Khristu kumaliza. Tikaona mu ufumu wa Khristu osadera Khristu akutani akusindikizidwa ndi mzimu wake, pamene osadera chirombo kuweruzo ya chirombo akulandira lemba la chirombo. Ku ufumu wa Khristu tikuona ndithu chimaliziro ya chisomo, pena kuona chimaliziro
cha kusekedwa kwa chitetezero. Tikaona Chivumbulutso 11 verse 15 Yesu Khristu akulandira yani ufumu wake, pamene tikaona Chivumbulutso chapter 19 20 21 chilombocho chikupeza kuti akuchiponya mu moto. So mbiri zimenezi ndimene tingapeze Chivumbulutso chapter tikamaona apa chapter 4 mpaka 11 ndi ufumu wa Khristu chiweruzo yake, 12 mpaka 19 ndi chiweruzo yani cha ufumu wa chirombo. Okay, so izozo ndimene munganazikira. So tikafika papa ndi pamene tifuna tizindikire tizame bwinobwino kunena kuti tichite motani. Okay makosana awa of course nthawi ili 1:30. Ningopempha tilekezera apa tizamalize next week kapena tipitirize ndisaka chinanso chimene mungandiyankhule. Kumano chimene chinasala njoti tingoona kuti Chivumbulutso 13 17 19 ndi 11 kuti chilombochi ndi chani basi. Kumano ngati ngasankhe kuti tipange next week paibe vuto nalipo. I don't know kuti tikulipo chani makusana. Of course maganizo chabe maganizo kuti mna la sabata mamawa mwina zangu tenga kwa 30 minutes ya mamawa ija kuti nomwe wazakhale ku program ini kandi 1 hour I don't know ngati kazakhale kuti mna at least tingomaliza within this week rather than kuti digeso next week utakhala kuti yathapiza naje pano kambisa muna ndi nthawi sangawe tili ngati kale mwa week then awapezeka kuti muna kale zochitanso mawa chani de maganizo kuti no Saturday pozathandizirapo titapanga motero kuti mamawa uja zangu wetenga kwa nthawi imeneja titizamalizitse nthawi chawaichi kandi 30 minutes kandi 1 hour basi zilengeraso inawo kuti noganizawo likhala bwanji. Yeah, I think tutawugeza nawo maganizo amenewo kuti timalizitse Saturday because apa ili 8:30 nditapanga kale 1 hour 30 minutes. Okay, I think makusana tagwizana naso. Alright, so ndekuti apapa of course ndinapanga underestimate kuti nimeona ngati phunziro lili fupi kwambiri mabe chifukwa cha revision imene tapanga tapanga yani tapanga drug. So part 2 ndiri tipanga Saturday mamawa. Alright, alipo mmodzi amene angatipempherere kuti tiseke kena kuno ndiri timasuke. Mmodzi amene ngati pasi mpempherero oseke. Brother Frederick, tipempherere. Okay, sike maso tipemphere. Tikuyamikanso faja nthawi Yehova Mulungu wathu. Takhala nayo nthawi imene kukambirana zidziwitso ndi zizindikiro zosiyanasiyana zomwe Yehova pa nzeru zathu zimene tilenga nazo tathabe kumva kwa mbali ya iyo imene anakozetsera kapolo wanu zatigawira uthengawo. Koma tikupempha tanthauzo lenenilo maka Yehova likachokere kwa inu kuti kupetsetsa uku kwakhale kwakukulu ndipo nkoposaposa zinthu izi pamene tikatha kuzimvetsetsa tikatha kuzigwiritsa ntchito komanso kukhalanso abale ndi alongo pina ponse amene anthu okanika kuti tingathe kukhala nawo malo. Tikhala nawo nthawi imene tikakhale kupumula itsogolereni makaso kutiteteza ku mbali zonse zimene zikukhala zokuononga miyoyo yathu ngakhale tsogolo lathu la kuzimu ngakhale kuthu zonse tikapempha ndi kusiya m'manja mwa m'dzina Yesu Khristu. Amen. Amen. Alright, tokoza abale. I think at this point ngabale mafunso ndi mangati tikufunsa pano